와, 불. 우물처럼 생긴 화덕에서 고기를 구워 만든다고 해서 붙여진 이름 구유 케밥을 먹으러 왔는데요. 멀리서도 뜨거운 기운이 느껴질 만큼 화덕 안의 열기가 대단했습니다. Köz haline geliyor. 네. Közünü oraya atıyoruz. tamam. Gördüğünüz bu kancalara kuzuları 10 tane takıyoruz. 10 tane. 10 tane. 10 tane. 화덕안을 데우기까지 보통 1시간가량 걸린다는데요. 나무도 아무거나 사용하지 않는다고 합니다. özel bir. Özel çıra bunlar işte bakın. Ama bu şimdi sıcak olmadığı için kokmuyor. Normalde bu kokudan duramazsınız bunu. Öyle mi? Evet. Burada bir yerde vardı bak. 아, 소나무 향. 그래서 이 향이 고기 구울 때 밴대요. 우물 화덕을 사용하는 방식은 유목 문화에서 전해 내려온 원시적인 조리법에 뿌리를 두고 있는데요. 오스만 제국 시대에 궁중의 잔치나 큰 축제에서 많은 사람들과 음식을 나누어 먹기 위한 방법으로 활용되면서 지금의 우물 화덕으로 발전하게 되었습니다. ağır mı? Efendim? Kaç kilo bu? Kaç kilo? 17. 튀르키예에서는 봄이 오면 어린 양을 도축하기 시작합니다. 암양은 새끼를 낳고 젖을 먹이는 역할을 하기 때문에 보통 이 시기에 어린 숫양을 많이 잡는데요. 어린 숫양이 육질이 적당히 단단하면서도 잡내가 적어 장시간 조리하는 요리에 적합합니다. 이렇게 묶는 방법도 따로 있는 것 같고 오늘 잡은 3마리 양도 6개월 정도 된 숫양이라는데요. 이 가게에선 갓 잡은 양만 사용한다고 합니다. Yani kuyuya girdiği zaman normalde mangalda dinlenmiş et. Mesela mangal közde mangalda Evet. dinlenmiş et ama kuyu kebabında sıcak et. neden? Çökmemesi için kabaracak. Kabaracak. Maya gibi. Maya gibi. Ekmek yapıyoruz ya maya. Hı hı. Maya katıyorsun ekmek. Onun gibi kabaracak. Kabarınca çıtı çıtı mı oluyor? Çıtır çıtır olur, yumuşak olur. Daha güzel pişer. 화덕이 충분히 달구어지면 안에 넣었던 장작과 숯을 제거합니다. 숯이 남아있으면 직접적인 열기와 연기가 고기에 닿아 지나치게 구워지거나 탈 수 있기 때문이죠. 아, 그 냄새 나요, 진짜. 100년이 넘은 소나무래요. 그 소나무 진액 냄새가 나요. 다 꺼냈네. 쿠유 케밥은 구덩이 안의 열기와 공기의 흐름을 활용해 은근하게 익히는 조리법이기 때문에 온도를 잘 맞추는 것이 가장 중요합니다. Ne yapıyorsun bunu? Sıcak. Sıcağın kontrol. Normal bak çok sıcak. Düşecek. Yakar. Yakar. Siyah. olmaz. 가장 먼저 냄비가 들어갑니다. 고기가 익으면서 떨어지는 육즙과 기름으로 기름밥을 만들기 위해서죠. 쿠유 케밥도 지역에 따라 들어가는 재료나 조리 방법이 조금씩 달라집니다. 와, 이렇게 통으로 굽는 건 처음 봐서 너무 신기하네요. 대부분 부위별로 잘라 굽는 지역이 더 많은데요. 카스타모누에서는 양 한 마리를 통째로 구울 뿐 아니라 아무런 양념을 하지 않으면서도 깊은 맛을 내는 것에 대한 자부심을 가지고 있답니다. 이제 화덕 안의 열기가 밖으로 나오지 못하도록 입구를 완전히 막아주면 모든 준비가 끝나는데요. 진흙을 사용해서 화덕을 밀봉하는 이 방식은 3대째 내려오는 전통이랍니다.
안에 압력이 엄청나대요. 남자 2명을 들어 올릴 정도로 그 압력이. 번거롭고 손이 많이 가지만 무엇 하나 허투루 하는 법이 없습니다. 10분 정도 기다린 후에 다시 뚜껑을 열 거라는데요. 열어서 온도가 맞는지 양이 잘 구워지고 있는지 확인을 해야 된대요. 오! 와. 오, 노릿노릿 잘 구워지고 있어. Hangisi? Çok sıcak mı? Bak şöyle çıkart. Hı. Kızarıyor. Kızarıyor. İyi mi kötü mü? Güzel güzel. Güzel. Tam. Ve yeni kesildiği için kabarıyor bakın. 온데. Ha. Şişmiş. Şişti. 이렇게 부푼 거 보이세요? 부푼 거? Bak demin astığımızda böyle değildi. Evet. Kabardı. Ama önceden kesilen dinlenen olmaz. 이제 막 도살한 고기여서 이렇게 Tamam kapat. 이렇게 부풀고요. 이제 숙성한 고기는 이렇게 수축이 된대요. Bak şimdi nasıl? Tamam. 통통하니 먹음직스럽네. 이제 기다림의 시간입니다. 고기가 완전히 익으려면 3시간 정도가 걸린다는데요. 꼬꾸, geliyor. Kapağı açacağız ya sonra bak bir kere. 네. 부활 원래 çıkacak mı? 오, 시작했어요. Başladı evet. Tamam yavaş zaten. içinde buhar azalmış. Buhar var şu anda. 오. Hadi demiri batışıyor demiri. 이야. 냄새만 맡았는데도 벌써 맛있을 것 같더라고요. Demiri koy zaten. Suların pişmiş hali. Sabahleyin çiğ haliydi. Şimdi pişmiş hali. 정말 맛있겠죠? 야, 하니까 güzel pişmiş mi? Pişmiştir şu anda. Güzel. Evet. Evet. O. Doğal. Harika. Hiçbir katkı maddesi yok. Evet. Hasan abi sana kuzu vereyim mi? Anlatırsın. Ha, alalım. Yağları aşağıda. O pilav. 응. Sahibi anladım. versene. Beraber tutun Hasan 아, abi. 한번 들어볼게요. bu 얼마나? Bayanla beraber Altta tutma. üstten. Üstten. 어, üstten. Böyle. 오, Ben tutarım tamam. 8 kilo. Şöyle. Ha, pişmeden önce 17, 16. 16. Aynen. Pişince 8'e geliyor. Tutabiliyor musunuz? Ya yok tek başına yapamam. Yok Hasan abi yardım. Evet. Oo, harika. Tamam kameraya yüzümüz çıkmıyor. 오, 냄새 너무 좋아. Mis gibi bak. 특별한 양념을 하지 않고 양을 통째로 구운 것은 저도 먹어본 적이 없어서 맛이 정말 궁금했습니다. 오, 너무 고소해요. 고기를 작게 나누지 않고 그대로 구워 겉은 바삭하게 익고 속은 육즙이 빠져나가지 않아 촉촉함을 유지하고 있더라고요. 좋아한 sıcak yemez ama harika kokuyor. 정말 그 양고기 잡내 전혀 없고요. 아, 이 숯불 향이랑 이 고소함이 너무 맛있게 생겼어요. 와, 입에서 녹을 것 같아. 그렇군요. 소금 간도 안 했는데 그래도 맛있어요. 와. 장작불의 잔열로 천천히 익은 양고기는 기름기가 아래로 빠져 잡내 없이 담백할 뿐만 아니라 고기 본연의 고소한 풍미가 진하게 살아 있었습니다. 껍질. 구육케밥의 하이라이트는 뭐니 해도 껍질이죠. Sıcak. Yok, ben bunu kabuğu çok sevdim. Tamam çok. Çıtır çıtır, evet. Şimdi yapacağız zaten Faruk. O içeride Size ikram edeceğiz biz. masa açacağız. Masada beraber. 아, 너무 맛있다. 아, 이거 껍질이 더 맛있어.
버석버석. 봐봐요. 소리. Elle. 엘레. 손으로 먹어야 제맛이래요. 이거 진짜 맛있어. 로마에 가면 로마법을 따라야 하는 법이죠. 너무 맛있어 껍질. Bu kömür, odun tadı. Şire kokusu var. Evet, çırak kokusu var. Ama çok da şeyler yapma. 만약 양념을 고기에 강하게 했다면 은은하게 스며든 소나무 향을 느낄 수 없었겠죠. 양념 없이도 충분히 맛있는 카스타모네 구이케밥. 담am. 이 맛을 찾아온 손님들로 가게는 문전성시를 이룹니다. Gel. Yarım kilo da paket yapıyor. Aynı böyle. 튀르키예 사람들도 정통 구이케밥을 맛보기 위해 카스타모네를 찾는 경우가 많다는데요. 실제로 손님 대부분이 현지인이더라고요. 카스타모네 구이케밥은 네, meşhur ne? Kore'ye anlatar mısın? Neden meşhur? Ne güzel. Neden meşhur? Damak tadı çok güzel. Hazmı kolay. Katkısı yok. Doğal. Tamamen doğal. Bunlar yeter. Daha fazla bir şeye gerek yok. Lezzetli. Çok lezzetli. 다양한 부위를 골고루 먹을 수 있다는 것 또한 카스타모네 구이케밥의 장점이죠. 먼저 가장 맛있었던 껍질부터 맛봐야겠죠. January, February into March. 6화. 와, 이렇게 싹 뼈가 발라져요. June, July. 갈비살은 정말 부드럽더라고요. 다른 지역은 이 케밥을 빵이랑 많이 먹는데요. 이 지역은 쌀이 유명하대요. 그래서 쌀밥이랑 같이 먹는데 아까 그 양 구울 때 밑에 떨어진 기름 있죠. 그걸 받아서 이 밥을 만든대. 그러니까 기름이 들어가서 느끼할 것 같지만 실제로는 담백하면서도 양고기의 풍미와 장작의 향이 배어 있어 정말 맛있었습니다.